Horas marihita kenang, mauliate ma dituhatta, dileo dihita hahi pason, jala pakyota tikita nargai marsaur debata, marhite-hite, partangyangan seksi parupuan di Huriapta HKBP Baduk Timur. Tapasonang maruhatta, martangyang mahita di bagasa rohatabi. Amin. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 585 ayat sada rudi 2. Madok mauliate hami tuado pammu Tuhan di sudi pangaramo diommu di ngulu nami. Di leoko tiki hahi pasot di hami manguduti hari-hari di ngulu nami. Kupahibul hami satokin ngulu nami marsaur dohot habari yomi atong tuho mau pasatami daging nato dinami pakulingi hami marhiti hatam. Jala patau hami toktom makamoletehon nasaringan ibasami di ngulu nami. Sahat di homa ngulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata patujoloni jamita nanaik si pahusor-sorota imana tersurat di buku Pilemon. Bidusada ayat 2 saharudi ayat 17. Tajahama marsika soring. Ope gudangdo nian hiras ni rohakku di bagasan Kristus. Mangarodihon natamatuho. Alai alani holong ni rohai tagonama au mangelek-elek nunga songoni au Paulus nang batua jalatarihot muaing alani Kristus Yesus. Asa huelek-elek maho alani anak kokku si Onesimus na hutubuhon dinatarihot on au naso marguna do ibana na jolo diho alai nuaing marguna situtu do diho nang diau na husuru do ibana mulak tuho do sorohakku do ibana huetong naing donian tiopokku ibana asa sikatmu ibana pature-ture honau dinatarrateo nau alani barita naulii alai dangulu au mapenagia aha anggo sosian pamotoammu asa unak songon naso tarjua dengan ibasamu naing masia lomo ni roham atiki alana ubain nasirang ibana sangobasian ho
asa gabe saliling na ibana diho. Dadabe naposom ibana tunglu bisian naposo songodongan na hinaholongan lumobi diau labbe hama diho mangihutor ruhu tanoon tole di bagasa Tuhani Asa molo dietong ho au dungamu, jakon maibana songonau. ido sahakna martua doakan atu mangiho katani debata jalan opioksa amin. Mari de mahita. Asini rohama di hamu doho dami sia debata amai doho sia anak na Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia amin. Hamu akai nanami na hinaholonga di bagasa Yesus Kristus hatan hi debata nagabe ujahan ngulutta ngarhite pertangyangan seksi paropuan diobason sian sada Petrus 4 ayat pitu sahak rudi ayat 10 songonoma didok disi alai nunga jonok ujung ni saluhutna atong marroha mahamu jala manakkas marohamu na tutangiang alai dijolo ni saluhutna masih haholongasi tutu mahamu ai dihukupi haholongon ni rohaido gudang dosa. Rikok marohamuna masih tamuyan unang marungut-ungut. Masih pature-ture mahamu ganuk marguru tu asi naji nalona. Songona kajuara bagas naburju di ragam-ragam ni asi ni debata. Ido sahakna. Kita kana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus molo saita paihut-ihut akan masa di tonga-tonga ni ngulutta di portibion da marsika soring gua karagami nama saita bulus sipata do lasro hatta jala sipata do marsak jala marukil hita jala dangbui parsuadot tapa bua gumodang gua kana masai mabain las rohatta atikpe molo ro si taonon manang parukilani sai hiraina manuduk jala sai hirana maul ngulwi tabulus mabaik kita si pata gale jala mabaik kita si pata mabiar godurun hiraneng talu mengadupi akka namasa dingulwi. Tuhan itu saya dipakulingi hatan hidebata hita asa margugu asa marpos niroha jala asa marpakirimok kita di tonga-tonga ni nguluon di leodo di hita pakirimon hatoguon ni roha tabama semangatta jala tabama gomos ni rohatta maniom tuhatai jalaido na taida molo sa itajahai surat Petruson sa itarida do disi surat na patuguhor rohatta
mangaleo posniroha, mangaleo motivasi, semangat hidup. Asabui tapakilalahon songo dia do ngulu na marhasonangan rap dohot tu hatai. Jalaido nanaing suara hono ni tu hatta marhite hatana di bagasa tikion. Hamu akenang nahina holonga di bagasan Yesus Kristus. Di bonaido hatan itu hatta marhite padohan. Kesudahan segala sesuatu sudah dekat. Alai nunga jonok ujung ni saluhuna. Naneng idot tadi si pabua adong do tikini saluhuna. Dang manok tonggulut tadi portibion. Lamoru do gogotta, lamoru do ari-ari ningolutta, lam sudah bohal tadi tanon, jala dipaingot akan nama saido. Daksai bui tapar tahatu guguttai kemampuat tai. Dang manok tongolutta, ay terus tongoluttawan merdalan. Tujuan nanaing si ia hatta. Mololas roh hatta, dang manok ton dilasni rohai ngulutta. Muluduk pe pakilalata, jalahira nama hiu pikiran nang dagikta taingok ma. Dang manok tong disi ngulutta. Salpudo salu nai. Ay terus do hita marlujung di tonga-tonga ni parnguluonon. Haruar do hita sianak karaga minamasai. Atik pe iko bolusot tado salu nai. Kesudahan segala sesuatu sudah dekat. Tabolus, tayahi, tadalani, alai adondo, tikina, iko marujung do. Nunga jonok ujungi salu na. Lapatan na adorak sosahap, tujuan nanidok ni hatani debata. Iko nadondo, pikiran na torang dihita. Ido benan idok marroha mahamu, hobas mahamu, dungo mahamu. Ido didok di tonga-tonga ni ngulut tau. Iko marroha dohita, lau marnida kana masa di nahumaliak kita. Jala hobas dohita makubasi dirita, dohok narikot dihita. Jala iko dungo hita, siap sedia. Unak songon oroan na leba na anggap reme pai mai mau panguli gabe sudah bohalna gabe dang galak palitona ujungna luangan iba ima hatarida ningulu na sodungo ima hatarida ningulu na somarroha jalan na sohubas unang ma ngulut taon ngulu na sogiratu dia na henes malas dang malo tu dia gajengai ari sai lalap ujungnya dang galak hapersiaonna dang adong hahobasonna mulut tapai huti utak kainang situasi namasa nueng natabulus nasa sipata situasion mangonggok hosatta da dipangido do hahobaso dihita. Hatop do situasi no ngomu bauba unang lebahi tadisi ikol lam togu maha persiaota ikol lam hobas mahita deido dido manang natu dia iko tetap prokes iko tetap menjaga diri hahobasoni hajamotoni kewaspadani rikodoi di tonga-tonga ni ngulu sinuaingon asa unang mago nguluta asa unang gabe korbak kita alanyak kana masa noingon namangihung usai dirok dungo mahamu martangnya napaingot nguluta doi dangadong manangise nabuy pangaluala tay iya sotuhat tay holat tuhat tay do dong hatta nabuy berkomunikasi toktong ma tapature komunikasi na lancar nadenggan dohot Tuhani ay tangi yang gugugutta
Tangiang do napas kehidupan ta. Son halak na persia hita. Atong bahado hita patuduhon ngolutta. Na toktong manakas tu tangiang ala memang daktar pangasau kita gugutta. Daktar pangasau kita pikiratta, daktar pangasau kita rohatta. Toktong marohamuna martangiang. Ngolu si partangiang mahita. Parbueni hadungoni, parbueni kesiapani, ikut tarida do di pardalanan ni ngolutta, songon halak na persea. Boharo hita patuduhon ngolu na hobas, na dungo, na siap, na toktong martangiang tu debata. Di parbuehoni do ngolu na marholongi roha. Dada holam marholongi roha tu dirina. Alai adong do kepedulian tu nahumaliang. Ido benai dok mangulu di bagasan holong ni roha. Dang adong natar parbueh kita ngulu narap do tuani iya so ngulu namar holongi roha. Holongi roha ido memampukah kita memahami satu dengan yang lain. Holongi roha ido patukong ngolutta memahami akadongatta. Holongi roha ido memampukah ngolutta asatuk makilalahu songudia do napinakalalahu ni dongan. Jala tumakas di dok kasih menutupi banyak kekurangan. Kasih menutupi banyak dosa. Dihukupi holongi rohaido gudang dosa. Molodang mangulu hita di bagasa kolongi roha. Suraudo holan namani hai ngulutta. Holan nama rungutungu ngulutta. Holan na holsoang ngulutta. Holan nama biar ngulutta. Alai neng takas ngulutta marholongi roha. Idok muse bagaimana orang yang percaya kepada Tuhan membuka hatinya. Membuka hatinya berarti tanggap, melihat segala sesuatu dari sisi-sisi yang positif. Mulut tabereng akan masa di tengah-tengah di ngulut tahun. Dan gabi idau ni sian sisi-sisi negatif. Nagabi mada butuh parung utung-utan. Alai bohado kita memaklumi dari hal-hal yang positif. Contohnya hama kenang. Mulu seholan na terlebat kadongan rotu parpunguan. Siap dia dohon na terlebat do karizonyon. Dai do mulu tabereng ngului sian negatif. Alai mulu tertaubati rohatta. Terlebat ibana totu nagudang manueng laonna. Nadong manueng sialana. Ikut doho dohita. Mabai pikiratta, mabai rohatta lam sehat. Ai mulu madabu ngolutta tu ungut-ungut manihai holsoan mabiar makkata halak dagabi lam tabbadu sahitta disi dan agabi manabai sahitta do hita disi ala nunga marsai portibiola tatabbai musai sahitta. Ketika dunia ini sedang sakit, mari kita turut membawa kesembuhan untuk dunia ini, untuk diri kita dan untuk sesama kita. Tapadau ma ngulut tasian ungut-ungut. Aidang di halomoh debata ngulu nama ungut-ungut. Daido nama baik ngulu ni bangsa Israel. Terus marukil ala holan nama ungut-ungut. Halak nama ungut-ungut itu tidak mampu mensyukuri apa yang sudah diberikan Tuhan dalam kehidupannya. Halak nama ungut-ungut ima nama bain ukuran alani guguna do uban na sukses uban na tulus ibana marsileo leo ni mana tu halak dan peduli halak tu ibana madabu tunggu-tunggu. Tetapi mari kita menjauhkan diri dari sungut-sungut. Biarlah kita mensyukuri segala apa yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. Jalan dapat pudi di dok. Biarlah hidup kita saling melengkapi. Dak sarupa jolmai di top pada batari pertibion.
Raga bo talenta di leo debata tu hita. Alai bohado akka talentai masih tupahan saling melengkapi. Mulu maraga maka talentai di leo debata bohado mamaki akka talentai mabelam sempurna ngului masih urupan masih paleanan saling melengkapi asasi kop sude hobar tulomoni rohani debata tusido ngulutta ditugiho debata alani hama kainang ta'auhomma ta'anguluhomma suara ni tu hatta na mamakulingi hita di bagasatikyon asa tok ngulutta berbahagia marlas ni roha marulupuluk ay di pay guti utu hatta ido ngulutta jala sonang marohatta ala memang bui hita marnida akan ina humalia kita pe nunga marhasonanga nguluna sehingga hidup ini semakin sempurna karena sudah saling melengkapi Tuhan tama nama masuk hita amin debatama nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami hodo mual ni pasupan sudi hami macetak kasdo hatam pagomos roha nami pabua salileng di portibio kami naing takas kami mangaraduti diri nami haporsion nami ngulu nami marsitio patuho unang pasobo hami Tuhan diajari hatami do hami asa tong manakas ngulu nami tutangiang pasahat diri nami todo pamu jalan mangido gugu panuturion siat todim na badiai juluani hami dia kaulon nang si pikiran nami pasu-pasu ngulu nami bi pasu-pasu aka keluarga nami songoni nang akayan akon nami akapoparan nami narap dohot nami songoni nang naditano parserahan na yaitu ngadong akan maruki lalanya kaparsahiton hona maddaoni leopos ni roha dohot gugu songoni nang punguan ni parupuanon torot Tuhan na marukil no yang alannya kaparsahiton boyde pihak di rumah sakit nang di bagas nabi homa Tuhan napaturehong nguluin nasida mulutu ngadok siat tong-atong ani keluarga nami na di bagas aparsahiton surdu ko tangamu na badia Tuhan Tuhan di tong-atong ani portibi na marukil nuaing pasahaton nami ngulu nami totok tuedo pamu balua hami asamar hasonangan ngulu nami jala paluas mahami masih haholongan masih pature-turean masih tangyangan asabui lam takas tarida ngulu na saling melengkapi di hami padao si rohanami na holsoan na marungutungut aliajari mahami makamolah Deo sudah dengan ibasami mangasaho Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marete hita sian nomor 420 sada mamuka sian sada saru di 2 tapasahat piliata Odong dope
rak mangiduhum mahita di tangiang na pinudahon itu hatta. Ali amanami na di benua kijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di benua tongon songon na di benua kijang, laihon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tigihut tu pangujunan, palua mahamisian pangago, ai horona puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saleling nililingna. Amen. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, horongi rohani di bata ama, parsauran itu di perbadia madongani, mama sumasuam salu naulak nyurudi saliling nililingna. Amin. Amen. Amen. Salam sehat mari kita semua kenang. Tuhan Yesus memberkati kita. Horas ma. Horas.